bongkar ini dulu kayaknya. Bobotnya. Iya, baru pulang. Demi ibu ini. Iya, minta tolong dulu keluarin. Oke guys, ini tadi pagi baru saya buka. Sebenarnya udah pernah saya servis sebelumnya karena pipa kapilernya buntu lagi. Terus ada yang ini dari servis ini sebelum saya, jadi ini rencana mau saya ganti pipa kapilernya. Oke. Karena tadi kendalanya buntu dia di 26 derajat, sirkulasi berhenti, terus pipa kapiler membeku. Kita mau ganti di evap dulu. Oke, ikuti terus videonya. Ini kulkas. Ya. Iya. Susah ya? Oke, kita lepas dulu pipanya. Bisa kan? Satunya ganti pipa kapiler. Enggak, Lina. Keren. Oke guys, ini untuk pipa kapilernya. Ini untuk dalamnya ya. Untuk bekasnya itu yang di sana. Kita kelas dulu yang bagian bawah. Nah. Oke, ini udah dilas, kita tinggal kembalikan lagi. Yuk. Ini pipa termostat. Jelasin dulu kan? Jelasin dulu. Apa? Sebelah sini. Bisa kan? Bisa. Carikan aja yang pas. kurang sih. Yang mana? Kurang belakang. Belakang. Ke belakang sini kan? Ke dinding. Oh, dinding. Pelan-pelan. Ya nanti naikin sendiri dia. Iya, udah mau masuk tuh. Iya. Sip kan? Kanan kiri, tinggal baut kanan kiri. Di sini.
jebol, ini satu nggak dipakai nih, jebol guys. Kita lihat atasnya. Oke, nanti kita tinggal pasang pipa kapilernya di situ. Ini filternya baru juga, sekitar 1 minggu baru berjalan. Setelah itu trouble lagi. Oke, ikuti terus videonya. Oke guys, isi brewnya sudah selesai dipakai. Oke, kita pegang untuk pipa dorongnya. Hangat. Om, tambah lagi om. Tambah. Brewnya. Jagain dulu. Hampir 1,5 lagi, tambah lagi. Ya. Filter belum hangat. Keluar lagi om. Sini bawah. Oke, ini sudah lagi untuk pipa dorongnya panas, kapilernya belum terlalu hangat. Sini sudah menunjukkan 18 derajat. Di dalam sudah beku ekapnya. Tinggal dikit lagi ya. Sini angka menunjukkan 2,2. Ini pipa kapiler yang baru diganti, semoga aja bisa awet. Kondensor sudah hangat, lumayan hangat sih.
Coba kita tutup ini, jangan sampai hilang ya untuk dalamnya, kadang bercecer sebagai pengunci kalau ada kebocoran. Kita dapat diambil nyam. Oke, ini di 12 derajat. Silau ya, belakang juga di sini 12 derajat, dia akan turun. Oke, saya pasang dulu covernya.